Kuna rojiaby. Atsaito zay volagna resaka trosam-p. Resaka trosam-p zay raty. Afanambarako to resaka trosam-p zay koragna ty niany. Ke resaka trosam-p ty niany. Andaha zagny moramora fa tsy regnin'olo ambadika ao. Aminay ato boka misy pasteur. Misy andasa resaka trosam-p ty bigabji anao ko lela manambola marigny fe trosam-p naka. Zedy raha volagniko anao eko raha ty regninao. Eko raha ty tsy maintsy avy aminao ife trosam-p ko. Zegny ife trosam-p ko anao ko lela manambola marigny am Madagasikara ty. Azonao zegny anao karaha hoe magnano star a Madagasikara ife trosam-p n'olo. Ok. Eko anao États-Unis, je m'en fous ife fo trosam-p ko. Zegny ife trosam-p ko. De zegny tsy haiko na ira volagninao agny na ira volagninao fa ife trosam-p ko. Zegny ife trosam-p ko. Volagna eko raha zay tonga aminao agny ife. Meloko vidéo ty anao, meloko en direct tany ife trosam-p. Otrino anao? Ataontsika $3000 donc $3000 na ouais $5000 na 10 000 comme tu veux anao lela manambola zay. Ife tsy naefa. Ndraiky zay zesta magnaraka any jiaby magnano check wera jiaby magnaraka Madagasikara ty ife trosam-p n'olo. Tsy naefa zegny kajo basy bisous narô.